يا حبيبي يا محمد رضي الله تعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة إلى أرواح جميع الفقهاء والمحدثين القراء والمفسرين جميع الأولياء والمشارق الأرض ومغاربها خصوصا لناره سيدنا أبو بكر سيدنا عمر بن الخطاب سيدنا عثمان بن عفان سيدنا الحسن وسيدنا علي سيدنا الإمام فاضل المقدم أحمد بن ولولا الإمام حسن البصري السنة من سيدنا البغدادي وإلى روم المهبل حسن أشرف ومنصور متى أبو حنيفة مالك الشافعي وإلى رجة الإسلام محمد بن محمد القاسم سلطان الأولياء سيدي شيخ عبد القادر جنين الشيخ إبراهيم خلفة شيخ محمد الرشيد بن عبد الله كلام بن البنجري شيخ عبد البنجري وشيخ محمد بن شيخ زين الدين السنبوي وشيخ علي عبد الله سلواني عبدا سمت تلميذ الصالح وابن كريم اسمه شيخ محمد دابي شيخ عبد العابد وخصوصا إلى روح إمام الشيخ إبراهيم خلف شهد الله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi ila yaumiddin amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hibzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin ya rahman ya rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du faqad qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun fattaqullaha mastata'tum wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid,
Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya dan meridai lawan kita barataan. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabat-sahabatnya, zuriat-zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Jamaah sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, kembali insyaallah malam hari ini bihaulillah wa quwatillah wa iradatillah wa biiznillah kita sama-sama mengkaji, sama-sama belajar kandungan kitab Jauharah Tauhid dalam kajian ilmu usuluddin yang disusun oleh Syekh Ibrahim Al-Laqani di halaman 19. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin. Syahdan bahwasanya sifat ma'ani dan ma'nawiyah itu tiada harus dikata lain daripada zat, karena lazim dua qadim, dan tiada harus pula dikata bahwasanya sifat itu ain zat, karena lazim ia dua Tuhan, dan yaitu muhalun mustahil. Jadi jangan juga disambat sifat ma'ani dan ma'nawiyah itu lain daripada zat. Sifat ma'ani kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Sifat ma'nawiyah kaunuhu qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman, atau qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Ini kada harus dikata dipandir daripada zat, karena lazim dua qadim. Arti lazim tu jadilah inya dua qadim, balajiman berhubung dua qadim, tarus dua qadim, dan kada harus pula diucap nih bahwa sifat itu ain zat, dirinya zat. Ini kada cocok yo dipandir kayak ini, karena lazim dua Tuhan. Lazim ia jadi dua Tuhan, dan ini muhalun, ini mustahil. Dan jikalau dikata sifat itu lain daripada zat, amun juga diucap sifat itu lain daripada zat, maka lazimlah baharu sifat. Iyalah, amun dipadahakan sifat ini lain daripada zat, maka lazimlah baharu. Lazimlah baharu sifat, maka menjadi zat Allah Ta'ala itu bagi tempat yang baru. Mungkin itu jadi diri Allah itu menjadi tempat yang baru.
Nah, dan yaitu muhalun juga, mustahil juga nang ini. Tetapi etikat nang sahih bahwasanya sifat zat itu tiada lain daripada zat. Nggak itu aja tuh sudah. Ini etikat nang bujur. Sifat zatnya itu tiada lain daripada zat dalam pihak tiada harus berdirinya, dan tiada ain zat dalam pihak mafhumnya, pemahamannya sifat itu berlainannya dengan mafhumnya zat. Maka inilah perkataan yang sahih, kayak itu lah. Dan adapun di dalam etikat kita bahwasanya hakikat zat itu berlain hakikat sifat, itu aja etikat kita tuh nang bujur. Nah, hakikat zat itu lain daripada hakikat sifat, karena bahwasanya hakikat zat itu wujud nang kadim dengan zatnya, halnya tiada tersandar bagi lainnya. Dan hakikat sifat itu wujud nang kadim sebab pada, nah, sebab kadimnya zat, halnya disandarkan bagi zat. Nah, maka perkataan itu kafaklah kepada orang awam. Kata nangka ini cukup aja lawan orang awam sudah. Nah, dalam mengetahui demikian itu, karena yaitu sebab banyak berkhilaf ulama ahlu sunnah dan orang nang sesat daripada orang mu'tajilah dan hukama. Sahdan ujar sidin pulang. Adapun sifat af'al itu maka yaitu baharu kepada mazhab Imam Asy'ari dan qadim kepada Imam Abu Mansur, dan yaitu telah tersebut dalamnya. Adapun sifat salbiyah itu maka yaitu tiada qadim dan tiada baharu atas kata setengah ulama. Nah, nang kidam baka mukhalafah lil hawadis qiyamu binafsih wahdaniyah. Nah ini ini sifat salbiyah ngarannya. Maka yaitu maka yaitu tiada kadim dan tiada baharu. Kadim kada, baharu kada. Nih itu nah. Nah, ini atas kata ulama. Adapun sifat nafsiyah itu maka yaitu ain zat, dan kaul nang rajih dari kata jumhur ulama radhiyallahu anhum bahwasanya sifat salbiyah itu tentu kadimnya. Nah ini nang pendapat nang paling unggul. Nah, bahwasanya sifat salbiyah itu tentu kadimnya dalam muhalun, permulaan adam, permulaan kadada, dan di dalam pihak muhal mustahil tiadanya, karena bahwasanya wujud zat Allah itu tiada tasawur ia dalam akal kita. Wujud Allah itu nak kada tagambar di dalam akal kita, nang dimapa nang kaipa itu tuh kada tagambar dalam akal kita kayak apa wujud Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, kada tagambar lah, melainkan dengan bersifat kidam lah, yalah, karena kada tagambar wujud Allah Ta'ala melainkan dengan sifat kidam. Nah, bersifat kidam nih, ini kada tagambar tadi dalam akal kita melainkan dengan bersifat kidam dan baka dan barang sebagainya. Karena ini kada tagambar wujud Allah dalam akal kita, nah, melainkan dengan sifat kidam baka mukhalafah lil hawadis qiyamuhu binafsih wahdaniyat. Nah maka nang kaya ini nih ujar sidin. Dan adapun bicara sifat salbiyah tiada qadim tiada baharu, maka yaitu dalam bicara lugawiyah, dalam bicara bahasa aja, bahasa kita tuh dalam pemandiran aja. Nah, dalam bahasa lugawiyah aja. Nah, nang disambat sifat salbiyah nih toh
tiada kadim tiada baharo. Ini dalam bicara lugawiyah, bukan bicara istilahiyah, bukan secara istilahi. Adapun sifat salbiyah dalam hak wujud yang baharu itu, maka yaitu tentu baharunya. Amunnya sifat salbiyah dalam wujud nang baharu, itu jelas baharunya. Syahdan bermula makna ghairiyah itu, maka yaitu beberapa maknanya. Setengahnya yaitu cabang daripada tiap-tiap dua maklum nang sahih mengetahui dengan salah satu serta tiada mengenal lainnya. Dan setengahnya maknanya itu cabang daripada dua maklum yang berkhilaf-khilaf di dalam hakikat. Dan setengahnya maknanya yaitu cabang daripada dua maklum nang sah wujud salah satu serta adam tiada lainnya. Maka kaul nang akhir itu nang urip nang kebanyakan orang banyak daripada kata ulama. Maka ghairiyah dengan makna yang awal dan yang kedua dalam sifat Allah Azza wa Jalla itu sah, dan dengan makna yang ketiga itu tiada sah. Syahdan bermula makna ghairiyah itu dalam hak sifat Allah Azza wa Jalla, dengan zatnya itu wajib dalam iktikad kita dan tiada sah di katanya, karena bahwasanya telah maklum daripada kita hakikat sifat itu berlainan pada hakikat zat, dan tiada sah di katanya bahwasanya sifat Allah Azza wa Jalla itu berlainan dengan zat. Sebab wujud ibham, wujud anggapan, nah ada ibham, ada pemahaman, ada anggapan pada fikir orang nang awam. Ini apa ujar sekarang menghindari supaya ada, supaya jangan ada nah sangkaan daripada orang awam. Karena kita sudah meyakini nah hakikat sifat itu lain daripada hakikat zat. Nah, jadi kada sah pulang dipadahkan bahwasanya nah sifat Allah Azza wa Jalla itu berlainan dengan zatnya. Sebab wujud pemahaman tadi pikir orang nang awam. Dan makna ainiyah dalam hak sifat Allah Azza wa Jalla dengan zatnya itu tiada sah ia di dalam iktikad kita, dan tiada sah katanya dalam hak Allah dengan zatnya. Sebab tiada sah makna ainiyah dalam hak Allah Ta'ala dengan zatnya, karena bahwasanya makna ainiyah itu bagian cabang daripada wujud yang bersamaan dalam hakikatnya, yakni sifat Allah Azza wa Jalla yang bangsa zat. Tiada sah dikata, nah kada sah dikatanya bahwasanya sifat itu ain zat, dan tiada sah pula dikatanya bahwasanya sifat itu lain daripada zat. Kada sah juga dipandir bahwasanya sifat itu ain zat, dan kada sah pula dipandir bahwasanya nah sifat itu lain daripada zat. Tetapi sah dikatanya bahwa nah dikatanya pihak mengambil hujjah atas perkataan orang nang sesat daripada orang Mu'tazilah nang menafikan wujud sifat yang bangsa jati dalam hak Allah Ta'ala. Jadi orang Mu'tazilah menafikan sifat bangsa jat. Nah, sifat bangsa jat ni orang Mu'tazilah menafikan dalam hak Allah Ta'ala. Kenapa? La hiya huwa wa la hiya ghairuh, yakni tiada sifat
sifat itu ain zat dan tiada sifat itu lain daripada zat. Dan kata Syekh Sanusi radhiyallahu anhu bahwasanya sifat 20 itu dibahagi atas 3 bahagi. Ini menurut perkataan Imam Sanusi, Syekh Sanusi. Ujar Sidin, sifat 20 itu dibahagi atas 3 bahagi. Pertama, dikatanya sifat itu ain zat dan yaitu sifat nafsiyah. Kedua, dikatanya bahwasanya sifat itu bukan ain zat dan bukan sifat itu lain daripada zat, maka yaitu sifat. Dan ketiga, sifat itu lain zat, yaitu sifat salbiyah. Nah, ini perkataan Syekh Sanusi, kayak bali guru banyak ngejar anuannya. Ya ini deh, mulai ulama nang rajih lah pendapat lah sampai khilafiyah antara Imam Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi dalam bicara ini. Nah, kayak itu kayak apa guru? Kayak itu aja sudah. Nah, ikuti aja kajian kita nang dasar itu toh, kajian sifat 20 tek bila wujud tuh sifat nafsiyah. Ini asal belajar aja, udah demi tuh mau memikirkan nangka ini nyanyuk nah itu aja dah. Tapi kayaknya sambil lah dijelaskan kan nangka ini sambil kita insyaallah diberi kepahaman oleh Allah lah, dalam diberi aja kepahaman oleh nang kadusah nang maha pali lahiya wala lahiya huwa wala hiya gairuh tuh kadusah genang kakak ini nih lah. Cukup aja ada aja nang paham nangka ini, yaitu nama ngerti masalah nangka ini cukup sudah. Nah ini masalah pendapat Syekh Sanusi pulang. Nah nang memadahkan bahwasanya sifat 20 itu dibahagi atas 3. Ini pendapat Sidin. Padahal kita ada kajian sifat 20 baginya bagi 4. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Nah, sedangkan Sidin di sini menyebutkan ujar Sidin. Nah, pertama dikatanya sifat itu ain zat. Sifat itu ain zat tuh ngarannya sifat nafsiyah. Nah, kedua Sidin mengata bahwasanya sifat itu bukan ain zat. Sifat itu bukan dirinya zat dan bukan sifat itu lain daripada zat. Bukan sifat itu lain daripada zat, maka uji Sidin ngasih madakan. Nangaran bukan lain daripada zat, maka yaitu sifat. Nang ketiga sifat itu lain zat, yaitu sifat salbiyah. Nah ini. Dan dibahagi pula sifat itu 3 bahagi. Pertama, wujud dalam zihin kita dan wujud dalam kharis, yakni dalam zat, dan yaitu sifat ma'ani. Karena bahwasanya sifat ma'ani itu maujud di dalam zatnya dan maujud di dalam zihin kita dengan wujud nang sabit, dengan wujud nang tetap. Kedua, sifat itu wujud di dalam zihin kita dengan isbat, halnya tiada wujud di dalam kharis, yakni di dalam zatnya, maka yaitu sifat maknawiyah dan sifat nafsiyah. Ketiga, sifat itu tiada maujud. Nah, sifat itu kada maujud di dalam kharis dan tiada maujud di dalam zihin, maka yaitu sifat salbiyah. Karena bahwasanya madlul salbiyah itu munfi di dalam zat dan napi di dalam zihin kita, yakni menapikan barang nang kada layak bagi hak Allah Azza wa Jalla. Karena sebab demikian itu dibilang ia lain daripada zat. Kenapa sifat salbiyah itu disambat lain daripada zat? Karena ini menapikan nang kada layak disandarkan lawan Tuhan. Kayak apa keberadaan Tuhan, kewujudan Tuhan? Maka kewujudan Allah kidam, kewujudan Allah baka, kewujudan Allah mukhalafatuhu
hawadis. Kayak apa kewujudan Allah? Qiyamuhu binafsih. Kayak apa kewujudan Allah? Wahdaniyah. Maka ini lain daripada zat. Karena ini menafikan ujar nih dalam sini lah, dalam sini nah. Asal paan ngerti aja kita sudah. Dan kata setengah jumhur ulama radhiyallahu anhum, dan dinamai sifat ma'ani itu illat bagi sifat ma'nawiyah. Namai sifat ma'nawiyah itu ma'lulnya. Illatnya sifat ma'ani, ma'lulnya sifat ma'nawiyah. Sedikit lagi soal betapa makna illat dan ma'lul pada hak Allah Ta'ala Azza wa Jalla. Jawab ujar Sidin, arti illat itu dan ma'lul itu pada hak Allah Ta'ala itu dengan makna mulazamah antara keduanya, balajiman antara keduanya. Karena dikiaskan pihak nazar kita, pandangan kita kepada maklum yang baharu. Karena bahwasanya makna illat dan ma'lul kepada sifat Allah Azza wa Jalla dengan memberi faidah wujud illat kepada wujud ma'lumnya. Nah, tiada sah di dalam hak Allah Ta'ala. Dan inilah kata setengah ulama, dan telah menjawab setengah ulama atas demikian itu. Karena bahwasanya makna illat itu maklum itu tiga perkara. Pertama, makna illat itu disandarkan kepada, makna illat adalah makna illat itu disandarkan barang suatu kepada lainnya. Kedua, makna mulazamah antara dua syai'un, semata-mata barang suatu. Yang ketiga, makna mulazamah antara dua syai' dengan nafi dan isbat. Maka makna yang pertama itu tiada muhalun, kada mustahil di dalam sifat Azza wa Jalla. Tetapi hendak ada ma'lulnya kadim dan illatnya kadim pula. Dan jika ma'lulnya itu baharu, maka illatnya itu baharu pula. Maka illat yang kedua itu sah kepada hak Allah Ta'ala, halnya tiada syak. Maka yang ketiga itu khusus kepada bicara kita, sifat nang baharu. Wallahu alam jajan. Latifah dinukilkan atas kata setengah ulama bahwasanya sifat salbiyah itu dinamai ia dengan sifat jalal dan sifat subutiyah, dan dinamai dengan sifat kamal dan sifat akram. Jadi ngaran sifat salbiyah nih lah, hanya berdiri guruna Aisyah kau dah. Allahu Akbar, Allah. Ayo kita dengarkan dulu. Tetap kita awal dari dasar. Nafsiyah. Satu je sifatnya wujud. Dua, sifat salbiyah. Sifat ma'ani. Ini 5 sifatnya, ini 1 sifatnya, ini 7 sifatnya. Sini ma'nawiyah. Tadi disebut sifat ma'ani lawan ma'nawiyah ini mulazamah. Nah, balaziman lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sini 1, 2, 3, 4, 5. Ini 1 wujud pang nih. Nah, wujud aja. Nang dipandir tadi ain zat lah. Ada disambat tadi adalah beda pendapat kan, ada mengatakan ain zat sifat nafsiyah nih, ada yang mengatakan ain zat, ada yang mengatakan bahwasanya ini adalah hal. Bahasa kita hal ini keadaan yang wajib bagi zat selama zat itu ada, bukan dikarenakan suatu karena, bukan disebabkan suatu sabab, maka itu takrifnya. Nah, sifat nafsiyah. Nah, ini salbiyah muradifatnya ada yang memadahkan disambat sifat jalal. Jalal Allah. Ada menadahkan sifat akram. Nah, kemuliaan. Nah, ada menadahkan sifat subutiyah. Ada madahkan sifat kamal. Ini sama tujuannya. Disambat sifat salbiyah kesempurnaan Tuhan, subutiyah ketetapan, akram kemuliaan, jalal keagungan, kidam baka, mukhalafatuhu lil hawadis. Qiyamuhu binafsih wah daniyah. Guru kaitakan sedikit lawan asas dasar negara Republik Indonesia. Apa? Kita berasaskan Pancasila. Sila Pancasila berapa? Berapa? 5. Jadi jangan dikira Pancasila itu bukan lahir daripada Al-Quran. Jangan sampai ada orang-orang yang mengajarkan, yang mendoktrinkan pemahaman-pemahaman yang sifatnya tidak menghargai, mencintai tanah air, yang berasaskan Pancasila. Makanya penataran wawasan kebangsaan itu penting. Jangan dikira Pancasila itu bukan lahir dari Al-Quran. Kalau orang mencuci otak lawan kita, ini kena akhirnya benci dengan negara, hendak merubah asas negara yang dibangun oleh para pejuang-pejuang kita. Kenanya mendoktrin. Ikam cinta Al-Quran kah? Cinta Pancasila kah? Ini pemahaman mencuci otak. Ikam lebih menyayangi Al-Quran kah, mencintai Al-Quran kah, atau mencintai Pancasila kah?
Ikam lebih sayang agama kah, lebih sayang negara kah? Nah, ini pahaman-pahaman bagi orang awam cepat berubah. Wah, aku lebih sayang agama. Oh, kalau asas negara kada berdasarkan agama gimana? Oh, ini. Padahal ini adalah pencucian otak. Dan ini jangan sampai terjadi. Kalau sudah nang kayak ini, lalu akhirnya hendak merongrong negara ini, merubah asas negara ini. Karenanya kan benar belajar ilmu usuluddin lalu menganggap Pancasila itu bukan lahir dari Al-Quran. Ini bu asas negara kita ini bukan berdasarkan Al-Quran dan hadis. Dan siapa mencetus Pancasila ini? Para ulama. Makanya silanya 5 ini menunjukkan jalal, keagungan Allah Subhanahu wa taala, kemuliaan. Kidam baka mukhalafah lil hawadis qiyamu binafsi wahdaniyah. Ada li guru kaitannya, kayaknya guru jelasakan. Sampat waktunya. Isinya pun pertama ketuhanan yang maha esa, wahdaniyah kada? Hah? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tuhan menyuruh innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Allah menyuruh lawan kita itu untuk berbuat adil dan berbuat ihsan. Kada Quran leh. Ayo, Pancasila itu lahir dari Al-Quran. Kawali kita memisahkan kecintaan antara Al-Quran dengan Pancasila. Wong Pancasila aja adalah dasarnya Al-Quran. Jadi mengerti, kadang-kadang anak-anak kita kada paham dengan ini, disepelekan mengkaji tentang kandungan Pancasila. Kita mengutamakan Quran, apa Pancasila? Kada. Akhirnya timbul pahaman-pahaman radikalis. Ini disebut sifat jalal, sifat ikram, sifat subutiyah, sifat kamal, kesempurnaan wujud Tuhan Allah, Ismul A'zam nang bersifat wujud. Wujudnya nang kidam, wujudnya nang tidak berpemulaan, maka kamal, sempurna dia. Ini sifat kesempurnaan Allah. Baka inya kada bekasudahan, maka tadi kan kada tergambar dalam akal, kada tasawur, kada terupa di dalam akal, bahwa dalam pikiran bahwasanya kewujudan Allah itu ada pemulaannya. Itu kada terupa, kada tergambar dalam hati. Kewujudan Tuhan itu nang di mapa-mapa karenanya kidam. Adanya tanpa permulaan, kawali membayangkan kada kawal lagi. Maka ini sifat kamal tadi, jalalnya, sifat subutiyah, menetapkan kewujudan Allah Subhanahu wa ta'ala nang maha mulia. Baka inya kada berkesudahan, ada li tergambar kapan akhir penghujung Tuhan? Kada ada lagi. Mukhalafah lil hawadis, wah ada li tergambar Tuhan istiwa di aras. Kalau setiap sesuatu nang bertempat itu muhaddas, itu baru, karena Tuhan semalam bukan jaram.
bukan arad, bukan jawahir, bukan jisim. Tuhan bukan benda, Tuhan bukan arad, Tuhan bukan jawahir anggota, Tuhan bukan jisim, Tuhan bukan syai. Tapi sidin khalaqa kulla syai, sidin menciptakan setiap sesuatu. Itu Tuhan kita. Kalau inya mukhalafah lil hawadis, siapa yang mendoktrin pikiran tentang keberadaan Tuhan? Kalau sudah Tuhan mukhalafah, menyalahi, tidak semisal, tidak serupa dengan sesuatu apapun, kadakawa dimisalkan Tuhan, kadakawa dimisalkan Allah. Setiap yang kadada kemudian ada, maka itu baharu. Makanya sidin adanya kada bapak mulaan. Kalau diawali oleh tiada baru ada, itu baharu. Apalagi diakhiri oleh tiada lagi, makinnya baharu. Arti baharu jadi kita berubah-ubah. Arti baharu bertempat. Arti baharu diawali oleh tiada dan bisa diakhiri oleh tiada pula. Jelaslah semua makhluk ini baharu. Nang kadim hanya sidin, namun ada nang baharu itu dikekalkan Allah. Semalam berapa buting yang dikekalkan? Ada surga, ada neraka, ada lauhil mahfuz, ada aras, ada kursi, ada roh, yalah, ada azaibul zanab, ada jasadnya para nabi, jasadnya syuhada. Ini kada dihancurkan oleh Allah. Lalu Allah qiyamuhu binafsih, berdiri dengan sendirinya. Ini kajian sifat 20 semuaan. Dan ini ilmu ini dibawa mati. Ilmu ini bawa mati. Dikubur manfaat ilmu ini. Di mahsyar manfaat ilmu ini. Dihisab manfaat ilmu ini. Di timbangan manfaat ilmu ini, di atas titian siratal mustaqim manfaat ilmu ini, sampai surga manfaat ini. Ini ilmu dunia akhirat ngaranna. Ilmu berdagang dunia aja biasanya mati, kada ada lagi istilah berdagang dalam kubur. Ada berdagang dalam kubur. Ilmu ba'udu di dunia aja mati, ada lagi kisah wudu lagi dalam kubur. Tapi kalau marab buka, siapa Tuhanmu, ini ada. Ilmu perkawinan ada dalam kubur. Gak ada lagi di dunia aja. Ilmu bahaji ada lagi dalam kubur. Nggak ada lagi. Maka jangan keblinger, jangan kepaling, berhimat-himat mengaji nang fardu kifayah, fardu ain ditinggalkan. Ini aja nak, maka guru saring mengulang-ulang. Nang 20 ini wajib makrifat, toleh makrifat kita. Mengenal dengan yakin, wajib di hati ini nah. Seutingnya aja nang 20 ini kada kenal. Misalnya kita tuh kada ma'rifat mutakallimun, yang berkata-kata itu Allah, kada kenal, kada ma'rifat kita gini, berdosa aja tuh terus. Karena ini fardu ain kita tahu, dan ini sampai ke kubur, sampai ke mahsyar, sampai dihisab kena amal. Maka iman ini, nah, nang membawa seseorang ke surga itu iman, bukan amal saleh.
Amal soleh itu karena jernihnya iman, benarnya iman dia beramal soleh. Lalu iman itu yazid wa yanqus. Iman itu kan kadarnya mau naik mau turun. Nang kada batu turunan, kada bada naikkan tuh iman malaikat. Nang terus naik itu imannya para nabi, para rasul, kada mau turun, naik terus. Iman kita ini yazid wa yanqus. Jahano kuat iman, jahano lemah. Sama neng ini juga. Syahwat dengan ini mbah nu karas, mbah nu lah lama. Tapi bila tang lihat menumbuhkan syahwat mau karas. Minyak ada talihat guring aja juainya. Cuma nangaran syahwat leh roh malam leh nah roh nafsu apalagi akal ini dari Allah minallah. Air, api, angin, apalagi tanah. Ini baru ngarannya dari alam, buliknya ke alam, dari tanah, buliknya ke tanah. Di awak kita, jasad kita ada. Nah, unsur api di awak ada, unsur tanah di awak ada, unsur banyu di awak ada. Nah, yalah, unsur panas ada. Mapa mengadaha padahan kadada pasang baju basah, tatangah jam karing. Nah, itu ada energi panas. Di bawah kita ada banyu, cobaan gak ada banyu. Di awak di diri kita ada angin, cobaan gak ada angin. Nah, di awak kita ada tanah. Nah, ini dari alam, bulik ke alam. Nah, ini dari Tuhan, akal dari Tuhan, nafsu Tuhan juga, mulakan ini roh sidin juga. Ilmu ini ilmu apa? Nah, ilmu akal. Hukum akal 3, wajib, mustahil, jaiz. Ini dari Tuhan, mulai ke Tuhan juga. Lalu ilmu akal ini suruh ma'rifat, ma'rifat wujud Allah. Akal ini disuruh ma'rifat kidam Allah. Akal ini disuruh ma'rifat baka Allah. Akal ini disuruh ma'rifat mukhalafatuhu lil hawadis Allah. Akal ini disuruh ma'rifat qiyamuh binafsi Allah. Ini akal ini disuruh Allah ma'rifat wahdaniyah, wahdaniyatullah. Akal ini disuruh pulang oleh Allah ma'rifat. Nah, apa disuruh ma'rifati? Kudratku ya Tuhan. Nah, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, disuruh ya Tuhan ma'rifati sifatku, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakal. Nah, ini wajib ma'rifat akal. Lain otak, akal. Akal anaknya di sini. Al-aqlu salim fi jismi salim. Akal nang selamat itu anaknya di jisim nang salim juga, jisim nang selamat juga. Ini tadi bicaranya ini aja cuma diulang-ulang ini, mudahan nang sudah ingat bertambah keingatannya, nang sudah ma'rifat semoga Allah naikkan kema'rifatannya, nang belum mudahan karena rancak pada dangar
rancak belajar Allah berikan kepahaman. Nang 20 ini aja nang wajib pun di kita. Kenapa bisa nang 20 ini aja nang wajib? Karena ini dalilnya barataan ada dalam Quran. Habis sudah. Nih angka 20 ini ada dalam Quran, makanya di 10 20 ini nang wajib. Habis sudah. Ini benar sudah. Lalu kena memaham hanyar, kena memaham nang la ilaha illallah. Nah, apa makna nang dikandungnya oleh nang ini? Karena ini makrifat sudah. Ujar sidin 20 nang wajib, 20 lawannya nang mustahil, 1 nang harus. Hukum akal wajib mustahil, wajibnya 20 lawan Allah, mustahilnya 20 lawan Allah, jaiznya 1 lawan Allah. 41 aja sidin, la ilaha illallah ini 41 aja sidin. Ini ngarannya paham makna yang dikandung oleh la ilaha illallah. Lalu kena marah buka Allah aja, kenapa nang dikandung Allah nih? Nang wajib berapa? Nang mustahil berapa? Kada tahu dapuk ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat. Buru-buru betakun sembahyang nya, marabbuka, dulu siapa Tuhanmu? Allah. Allah nang mana? Jawabnya. Ayo akam. Ayo menjawab. Allah nang mana? Kada tahu ini. Allah bersifat wujud kidam baka kada tahu. Katakupan pu. Kada percaya? Mati dulu. Ini yang paling utama aja guru-guru bahari balai ini sampai ya ulun ini mau ulang aja ucapan tangiang-iang di talinga ulun ini. Nah, mulai belajar ngaji ilmu sifat 20 sampai wayah ini tangiang-iang guru tuh melajari. Nak, ujar guru, kalau ikam pikih tak salah, salawas-lawasnya nak ikam di neraka keluar aja kena. Itu bila ikam disiksa masalah pikih ikam tak salah, salawas-lawasnya nak ikam dikeluarkan Allah dari neraka karena ada iman masih. Tapi ujar sidin, bila iktikat ikam tak salah nakai, tauhid ikam salah, biar ikam ibadah bujur berataan, pikih ikam bujur berataan, abadan jasidin dalam neraka ikam. Ini yang penting benar lawan di kita. Makanya guru tuh karena disuruh guru ini aja jisidin, ini aja ayu aja orang muyak kan sudah jisidin orang belajar tarus sejaknya ada aja pulang sidin nang hanyar umpat belajar tambah pulang sikung pulang kebenaran dalam etikatnya. Jangan salibas-libas saja melajarkan ini, jangan. Makanya disuruh supaya jadi urat, jadi daging, jadi tulang, jadi sumsum, jadi kulit, jadi bulu. Ini kandungan la ilaha illallah nang disuruh tuh nang kayak ini. Bah yakin aja lah, yakin nang wajibnya aja misalnya tuh sembahyang, kewajiban kita nang fardu ain aja tuh di dalam syariat ning ini nang mantap. Nah pa ini nang paling berfungsi kita hendak nih kajian ning ini nang paling berfungsi kena rikok kena ini nang paling berfungsi kena ilmunya. Nang mangkat takbir kada kau lagi nang sembahyang. Ayo. Ngini aja lagi nah. Nang paling berfungsi ini kena anak akhir hayat. Sampai kena fitnah syaitan datang. Fitnahnya iblis ketika gara-gara kita nih. Nang kita tuh kehausan, kelaparan, samuaan kita hendak mati nih kehausan, nang kada pernah terasakan kehausan melebihi daripada itu. Jadi seumur hidup kita sampai hendak mati itu aja nang pernah kita merasakan haus, nang begitu haus, andai dituang seluruh banyu lautan kamuntung kita tidak akan hilang dahaga kita waktu gara-gara hendak mati tadi, saking hausnya. Andai seluruh makanan yang ada di dunia disuapakan kamuntung kita, kadang menghilangkan rasa lapar kita, nang akan menghilangkan haus dan lapar. Iman nang benar, etikat nang benar, ini nang akan menghilangkan itu.
ulangi terus guru kada tahu ini ulangi sifat ma'ani ulangi maknawiyah ulangi salbiyah ulangi nafsiyah ulangi andaknya di sini di la ilaha illallah 41 ini sudah nang wajib nyaman aja kalau dinya nang wajib 20 tinggal melalawanakan aja nah pelawanannya aja amunnya wujud nah pelawanannya berarti kada wujud ngernya udah aja sih den munya kidam lawanannya kada kidam aja sih den nah bisa mudah nyaman aja malah lawan akan ini nah sampai 40 nang harusnya seoteng fi'lu syai'in aw tarko memang harus tuh kalau dibagi secara halusnya itu dua memperbuat sesuatu yang keduanya kada memperbuat sesuatu tapi ini digabung jadi satu digabung jadi satu jumlahnya 41 la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pulang nah lalu isinya 44 1 nang wajib 4 mustahil 4 nang harus 1 aradul basyariah jumlah 9 ini paling minim amun nang semalam jana 60 8 ini etikat nih pulang kena ini makinnya lah ini minim dulu lawan di kita nih ini nah ini 9 lawan Muhammad Rasulullah nah tambah 41 lalu 50 isinya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah boleh li guru jadi sambat 50 isinya nggak ada lawas ini dapat duit 50 juta ini nih la ilaha illallah 50 isinya la ilaha illallah 50 isinya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mah paham nih kada pusang tuh hidup nyebinya bujur nang kayak kada mau pusang tuh karena kada bujur nah kualitasnya turun iman itu naik ada turun bahaya kalau hilang udah bubulik lagi hanyari lawan ini la ilaha tuntung sembahyang tatalu kali barang la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mata tuh nangai jangan dibuka mau ucap nih toh nang 3 kali ini toh la ilaha illallah kita kan sudah astagfirullah lil mu'minina wal mu'minat astagfirullah lil mu'minin wal mu'minat yallahu biha yallahu biha yallahu bihusnil khatimah kalau kali ini kita mau ucap top bayangkan tulisan la ilaha illallah itu di sini nah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ujar sidin isinya 41 makna nang dikandungnya hanya rebabuka Muhammadur Rasulullah blok ujar guru nyata Allah Ta'ala karena Muhammad diutus oleh Allah lalu dikenalilah Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi Tuhan Muhammadur Rasulullah ini yang mengajarakan malajari kita mengenal Tuhan mengajari kita mengabdi lawan Tuhan mengajari kita la haula wala quwata illa billah ini am makhluknya nek ahsanan nasi khuluqan wa khalqa ini nah Muhammadur Rasulullah kayak ini aja terus nah tiap hari tiap waktu sembahyang tauhid belajar sudah
membawa iman mati. Memang urusan Tuhan masalah husnul khatimah atau su'ul khatimah. Tapi mun sudah baik ikhtiar juga di kita tasarah sidin. Anak Nabi juga sudah memadahi ujar Nabi, bila orang itu dikehendaki oleh Allah daripada ahli jannah, ahli sa'adah, maka Allah mudahkan juga orang itu dalam beraktivitas kehidupannya untuk meraih sa'adah, untuk meraih keberuntungan. Amun orang itu sudah ditakdirkan Allah dalam ajalinya ahli sakawah juga, celaka juga, dimudahkan Tuhan juga nya itu memperbuat perbuatan ahli celaka di dunia ini, dinyamanakan oleh Tuhan, bermaksiat dinyamanakan, kada bersembahyangan, kada bersembahyangan nih dinyamanakan juga Tuhan. Kalau lupa ngasa pusang kada sembahyang tuh kada, satahunan kada bersembahyangan, kada pusang, kada sedih kada ada, kalau pang khawatir nih kalau tak berubut iman kada ada. Inya mun sudah Tuhan handaki inya nih dalam ajalinya ahli celaka, dimudahkan tuh inya juga melakukan perbuatan-perbuatan orang ahli celaka. Ayo, amun sudah nangka ini katuju juga udah di masjid jamaah berjamaahan katuju lah, salat berjamaah katuju, pengajian katuju. Nah ini dah maulidan katuju, tahlilan katuju, yasinan katuju. Yang baik-baik nih katuju nih berarti ini dimudahkan Tuhan ngarannya dalam meraih saadah keberuntungan. Nang ada lawan di kita bersyukur, ya Allah terima kasih pian menyediakan ulun nang kaya ini nah. Napa pang ulun ini mun pian handeki nang calaka juga nih dimudahkan pian juga ulun ini menggawi perbuatan-perbuatan orang calaka di dunia ini. Terima kasih ya Allah, istiqamahkan ya Allah sampai akhir hayat ulun nang kaya ini. Itu aja lagi, terus jangan beampihan. Wallahu alam bisawab. Di sini aja, mudah-mudahan sedikit pengajian kita malam hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaat lawan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami ya Allah, ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah, ampuni dosa guru-guru kami ya Allah, ampuni dosa istri kami ya Allah, ampuni dosa suami kami ya Allah, ampuni dosa anak cucu kami ya Allah, ampuni dosa sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepadamu, istiqamahkan kami di dalam beristighfar kepadamu, istiqamahkan kami di dalam berzikir kepadamu, istiqamahkan kami di dalam bersalawat kepada nabimu, istiqamahkan kami di dalam menuntut ilmu, istiqamahkan kami di dalam beramal ibadah kepadamu ya Allah. Kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia ini ya Allah, selamatkan kami di negeri akhirat ya Allah, dan matikan kami ya Allah dalam keadaan husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Minta ampun ulun, minta halal ulun, minta ridha ulun zahir batin dunia akhirat. Usikum manapsi bitaqwallah. Subhanakallah wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya arusal khafiqaini